Nyob zoo na, hnub no peb sawv daws tuaj ua si, ces coj sawv daws cov uas kwv tij cov phooj ywg sawv daws peb tuaj da dej kub nyob rau lub huyện Tân Uyên no ces cov uas cov quas puj hab peb cov phooj ywg lawv tias peb txav lug ua si saum lub roob no no ces coj lawv tuaj ua si saum lub roob no mas thaum peb sawv daws txav lug ua ke no mas sawv daws lug noj txiv, lug ua si lug thaij duab. Tus thaij duab los muaj, tus noj txiv los muaj, tus thaij duab, tus pw los muaj, tus zoo li hu nkauj los muaj na sawv daws cov phooj ywg na, yog leej twg pum tau tias peb zaj xov xwm lossis zaj kev mus ua si no lom zem thiab zoo nkauj thiab xav no los tus thaij nws mam pab thaij, pab thaij nej sawv daws tau pum tias no yog ib lub roob uas nyob lawv lub xav hais tias xav Huaj Miv no yog huyện Tân Uyên tỉnh Lai Châu no ces peb los mus ua si los ces sawv daws xav los ua ke los saib. Cov saum no puav leej cov saum no yog cov phab ej nrov nrov nyob hauv YouTube xwb, muaj qee tus tsis yog thiab tab sis lawv kuj yog nas ej. Tag nrho peb cov no yog cov nas ej hu hu nkauj tawm tshiab xwb. Cov no yog cov phab ej nrov nrov nyob hauv peb lub zog xwb na ces sawv daws mus ua si ces sawv daws ho li lus nyob ua ke ntawm no ces thaij duab ua si lom zem rau ntawm no sawv daws saib. Ces ua tsaug sawv daws uas nej pab saib yom, ces ua tsaug ntau. Mas ua tsis tau koj kawg tsis zoo li mus txug tsev koj mam nrho mog, mam nrho nkauj ntawd mam ib. Puas qab? Qab kawg mas. Nrog kuv noj txiv os, kuv yog Qhua Tsos. Nrog kuv noj txiv, lub no xyov hu txiv dab tsi no yom? Txiv kab tsib. Txiv kab tsib os. Lus Hmoob hu txiv pob luj no xwb puas yom? Txiv puv luj no los? Noj txiv na qab kawg li. Ob tug tuav tiav ko tau koj kaw lawm mog. Ob tug tab tom tuav tiav ko tau koj kaw tau lawm mog. Txhob qhia kuv mog na. Txhob qhia kuv mog. Yuav tsum ntxiv. Txhob qhia kuv mog no. Yus twb pam xeb ua dab tuaj txug.